Gĩkĩrĩa nĩ nkũrũ kwa Dr. Peris Mong'are incho waziri w'oboremi ase county government ya Nyamira. Rituko ria rero otwachaga iga na ababisa korwa ase twacha na ababisa barangetwe abe korwa gweche we county ba agriculture na ba cooperatives na together na national government especially from new KPCU. Twacha rero amorobirego torenga kiturakore toimukie kawa oboremi bwekawa bwachire maega mono. Abange baitekere twakinete especially region yego chagaiga ekawyenere yasometi abana asaba kwetera asaba ibori baitu bali abakuru. Ende kaweyega yaberororo emyaka eminge oranyore emyaka 16 erasere. Ende terikorageribwa igere igo igeganyete nga Nyasaye ayerageri terikoburugerwa terikobekerubuyo naende bono oboremi bwachire sana. Ono ngatwachaga iga gwetera ase ngatokubwaterana na national government na na new KPCU ototagete kobatebi nga emebango twabekire reme kongu nainde totagete motobwatisi toserio obotaka to improve ekawa ase county yaitu ntobwate gochibosiga bwe subsidy yobuyo bwekawa oroche obuyo bwekawa obokoni wa obotogote ababoni gachirubu sana ibere lakini gwetire subsidy na national government obole chirubu ibere na 500 na inde kuruga abu nande chi seedling nchikari bokongo chibosibono chikwende kawe gatocha konyora ebimeri yani seedlings chicho gosimeka korwa ase intu abanyananya tubate chinasari chiri registered abaremi nabo bagocha ko ni chi seedling echigo chia sabali mibande ntori korigeri maega teto chenchi oboremi bwekago abo babisa baito buna barega iga bakekere ward bonsi banchiranire na inde bare tiare ko babwatisia egere to chenchi oboremi bwekago na inde abaremi komoranche ntori gokora buna chinsemo chinde chigokora amang'ana yokuimukia chibese chibekire chinyinge chia Nyamira 60 million imagine chinyinge sana abaelimi mumete kuimukia coffee cherry advance revolving fund lakini twairira isinse ye milioni 30 abalimi bande kuruchinsemo chinde bakomnyoka baimukia na inde baegwa an interest ose chibasire tokoroka administrative fee igere inse 3%. You can imagine ekero kogenda gusena ase ebengi na kyokobugori engani igobana tetubwatirane ku 20p into twanchiranire gwetera ase his excellency governor Amos Nyaribo otagete agochenjia amang'ana y'oboremi bwechikawa ase Nyamira ototebire buna into abo waziri buna inche korwa agriculture no yo trade iga yo moyo minto nare iga tokore tuminyoke egere tumotobwatisie asante. Asamalieta nkoro kwa Bernard Maina jino waziri utenileta mang'ana ye biashara pamoja na echi cooperative ase county yaito ya Nyamira. Ase ritukoria rero twacha iga gukwanira abaofisa baito korwa ensemo ya cooperatives pamoja na agriculture ng'anga kitoko genda ground tukwanira umuremi igoro ya umuhimu bwekawa una muwaziri wa agriculture ateba ekawa ne bwate chibesa abantu abange bachire skuru koru Nyamira gaiga abange ne kawa yabasomiri lakini yaigete engaki oborimi bwekawa kaira nanse yake igorero twacha tutagete gokora gento tukurukanga no ko revive the coffee sector as a county ito ya Nyamira na twachakeire aba ofisa baito kubakwanira kera bakogenda isiko bakwanire abaremi gwetera ase cooperative department ya cooperative nere kin komekshwa nga umuremi onyorire no na mafundisha ali atagete ekiagarigire raisi kwegeria umurimi gwetera ase cooperative echi yo to encourage abalemi baito nga baso ase cooperative na ende gochakera mambia muchake koraba ofisa baito bari ground bakobegeria igoro ngaki oburimi obweka gwokorwa korwa ko simeka ngaki no ene seedlings go simekwa kwetera amafundisho nonye nayo ngambwoyo kiboro buyase chikagwa cheito na mono buna oyo mintate baiguru ya cherry fund ye ngaki moko ya access na egento kende ngote bangeli nga gwetera chi cooperative cheito ntobe to go distribute nonye na moyo
asa matukaitire yarenge nga obuoyo konyora gwikogende gusiga ari Nyansiongo lakini bono tutagete gutumia chi cooperative cheito guikia chi subsidy gusobuoyo bobo bona kiriguri guikira umuremi asenjirira isi igonko ni kare chi cooperative cheito ngatika tubwatana nabo busabaito na ende taringane chi obuoyo buoka bune county ya Nyamira tugwetera His Excellency Amos Kimomunyaribo mwako yonto begete 10 million Kenya shillings chogo distribute seedlings chie chikagose chi kemerigie kagwa na eyeto uji gukora gwetera se cooperative na ende twabwateranire amone serikali enene the national government gwetera na ende ase new KPCU nga seedlings chiche echuna ende togweteria ase chi cooperative cheito igo rero na kitwarenge gukwana nabo sabaito una bakogende ground basemio mulemi asamanga nayo. Thank you. Moja na mwenzangu atasema maybe kwa kupitia kwa trade unaweza pata management ya societies ni shida. Wakulima pia walipoteza imani na wataki kahawa ipitie pale. Lakini sisi kama serikali na sehemu ya kilimo tunajua ya kwamba pia madini imepunguka kwa mchanga. Unapata mkulima anakuza hii mumea kila wakati na hakuna vile anaongeza mbolea kwa mchanga na tena mbolea kuna mbolea ya kisasa yenye ndio hiyo tumeweka inaangalia inasaidia kahawa. Hiyo pia ni shida kulisha na hivyo na tena kuna ile varieties ya zamani. Hizo varieties saizi tuseme kama kuna moja ilikuwa inaitwa Blue Mountain. Hii ni kahawa yenye inatafutwa dunia mzima. Aroma yake iko juu zaidi na iko round vizuri lakini mazao iko chini. Sasa ndio tumepata mbegu zingine yenye unapata mazao iko juu. Na tukiembrace hiyo tutafute tupande mbegu iliyo safi ama bora, tulishe chakula na tumanage hiyo canopy ama hiyo mumea vizuri, mazao itaenda juu. Hiyo tutafute tupande mbegu iliyo safi ama bora, tulishe chakula na tumanage hiyo canopy ama hiyo mumea vizuri, mazao itaenda juu.